Сәлима Юсупова көшесінде бірінші жай, 12-ші айда тұрамын. Тупик көшеде. Досжанова Халима. Біздер шындай мұражат қылып едік. Мына біздер Тупик көшеде қалдық. Айналамызда жайларды, не, жолларын ашып берді. Шайхана орны не? Бұрын шайхана еді бұйыры. Бірінші біздер көшіп келген, 2010-шы жылы көшіп келдік. Екі яғымызда ашылып тұрған жол бар еді. Оң яғымызда да, чап яғымызда да ашық жол бар еді. Енді бетімізде жолдың кетсек, бұл чайхана бекітіп алды. Біздер енді Тупик көшеде қалдық. Мына кеше қоңшымызда екі мәрте пожар болды. Пожарный кіре алмады. Үй жанып кетті, тауықлары бәрі жанып кетті. Біздерде пожарный ешнәрсе жоқ. Тупик көшеде тұрамыз. Шы бір әкімиятқа мұражат қылсақ, шыны халқы бермей жатыпты. Ілтимас, шыларды әл қылып берсеңіз. Көжелі районы Сәлима Юсуповтың бірінде тұрамын. 74-ші жылдан бері сол жерде отырғалы гражданкасымын. Бұл жер әуелі мына прокуратураның қасына шығып кететін жол бар еді. Қайырда еді мына? Мына жерлерде жол бар еді. Аха, мына жер, ә? Фундамент құйып, сол жерде бәрі жауып, бекітіп алған. Енді біздерге, біз енді қайқа мұражат етуімізді білмедік. 17-ші жылдан бері біз осы арзаменен табанымыз тозды, хакіметке барып келіп. Енді біз кімге жолығымызды білмейміз. Біз енді ұйғарды осы ауылымыздың хәмме отырықлықына азаматшы азаматларының атынан осы жерді қайтан бұрынғы қалпына әкеп беруімізді. Балаларымызда бір архайын кіріп шығып, бір жақын жерден жолға шығуды, бір күлік жолдан айланамыз. Тупикте тұрамыз, мінекі мына жердің бәрі тупик болып қалды. Енді біз қайқы мұражат етуіміз керек, Шапкан Мұраманович, енді біз сізді құрмет етеміз. Енді ең соңғы біздің өтінішіміз сізден. Енді үмітіміз әм сізден. Сол жерді ашып, бұрынғы қалпына әкеп берсеңіз. Шайхананың жабылғанына 4 жыл болды, 4 жыл, 5 жылға қарады мінекі. Елі сол жабылғаны жабылған. Алдымыздың бәрі қоршау мінекі. Ана бастан мына басқа дейін. Бұлардың оң бұрын наследственный хиссат жоқ. Мирастан мираста хиссат жоқ. Бұрынғы ашық жерлердің бәрін бекітіп алғанның бәрін кеше 16-шы жылдан бастап біз біліп қалдық. 16-шы жылы істегенін біз біліп қалдық. Енді біз хакіметке барсақ, хакіметтің бізге айтқан хабарламасында бұл жерде бұл отыру жаңағы жеке меншік деп берілген екен. Бізге, біздер білеміз оны жеке меншік, бізге көрсетті кадастрын бәрін. Бұны қалай алған? Бұл прокуратура менен СМБ-ның ортасында, біздерден, тем более біздерде... Бұлда жай болмау керек, ә? Жай болмау керек бұл жерде. Негізі жай болмау керек. Біз шайхана уақытында да біз бәрі жатты кешірдік, бұларды қылмаған жоқ. Енді яқшы ол кетті өтті. Солардан айтып өттіңіз. Ауа. Бұрын шайхана уақытта біздер мына жабылған жерлердің бәрі ашық еді. Алдын фундамент құйды, біз үндемедік. Яқшы, істей қойсын. Енді бұл жерден ауқатланады, мына прокуратура ауқатланады. Ақша бөлім болды бұл жер, ресевес болды. Енді мен тұрғалы бері, ең көп тұрғаны мен шығарып бұл жерде. Ауа, сол енді бұл әсте-әсте жауап алды. Мінекей, мен есігімі алда тұрғаларды қағып, мен прокуратура менен бұл шайхана тек алып тұрды, бұл прокуратура менен. Менің үйімнен алып тұрды. Ол дұрыс емес біріншіден. Менің үйім қасына машин келе алмайды. Кеше түкті. Үйді ремонт ете алмадық неше жылға дейін. Біз мұражат етек, һәм жерге етіп жатырмыз. Домкомнан шақырсақ өзімізге топылады. Мына жерді бүйтің, мына жерді сүйтің. Біз қылып жатырмыз, қылғанымызша қолдан келгенше. Енді біздерге қатты батып тұрды енді. Бұның бәрін енді ашып берсеңіз, бұл жерде 4,5 соток пайдаланса пайдалана қойсын. Енді мен біздер оған да қарсы отырмыз. Себебі біздердің балалар ойнайтын ешқандай площадка жоқ. Қайқаттан да. Енді соның бәрін есепқа алып, мына шайхана деп жатырмыз, жауап алды деп жатырмыз, соның бәрін аштырып, мына современный балалар ойнайтын, кішкене отыратын адамдардың, біздің ауылда бір 25-30 қожалық бар. Хотя бы бәрі отырып, мына жерде бір демалатын кішкене саяжай қылсаңыз, қылып берсеңіз, кешірім, кейіннен. Бұларға бір, яқшы, бұлардың біздер шарт тастап,
далаға таста деп атқан жоқпыз. Бізде де ондай ой жоқ. Бұны бұған басқа жерден берсеңіз жайды. Егер отыратын болса, жылы үйге болуына еш масласпаған бұл жерлер. Біздер енді артындамыз. Енді біздер бұны вынужден шығарып тұрпыз. Хакімет тыңламағаннан кейін, прокуратура қызықпағаннан кейін. Енді бұл жердің қожалығында адам есебіне алу керек қой. Әр қалай. Енді сондай сөз сізге мұражат етіп білдіріп атырмыз. Ең кейінгі біздің шансымыз, сізден үмітіміз. Бұрын мына жерде жол бар еді, міне. Енді көріп қалмай, көріп міне жол. Мінекей ана дарбаза. Ана көбіне көз түсіріп тұрмын. Туырлап мінекей мына дарбаза. Ол мына жерде мына қарымды жол тұрсаң ғой. Ана жақта қарымды жол тастап, мен көрмедім, бірінші көріп тұрмын. Мына деп өйтіп бір біле мен жол тұрсаң ғой, сетікті. Бұрын жол ма еді сер? Сол міне жол еді бұрын. Бұрын жол еді ол. Адамлар өтетін. Адамлар өтетін, машина. Кеше мен зил машин келді, мына жерді айлана алмады. Дүгіп. Қайырды. Мынаны дүктім. Мына керек па? Мына тоқты қарам да кет. Сұрсат мынаны бер. Мынау мына жерден айлана алмай қалма. Мен үйім мен. Мен содан жарылып кеттім мен. Ұра береді, қаға береді, һәм мәсәт қағып неғып тастаған. Кім ұрған оны? Ананыр тұрбаларын неғылады. Әнекі әлі жерге әлдіріп кетті, ең ізінен мінекі. Мына тоғам соң күнде. Мыналардың бәрі соң күнде. Газ тұрбаға орап кеткен да. Әнекі әнекі. Еще болмайды. Безопасность. Ананы шырса мүне. Сосын мына стол бол. Қақ маңдайды тұр. Жүр. Енді осы жерде барлық не мына жерден өтеді. Аха. Мына жерде мусор машинам бәрі сөйлейді. Мына мусор машинам осы жерден келеді, пожарный машинам осы жерден келеді. Скорый машинам еще. Пожарный сыймайды бері ғой. Сыймайды. Соның үшін мына станованы не қылса, еплеп алуға болады. Мына станованы я мына яғына жылыстырса, полный мына жерден любой машина өтеді. Айтқан машина бәрі өтеді. Мына станова алу керек. Мына қана жол бар ма? О, ояғы да көше ғой, сояғы да тұрамыз. Мынаны алып беру керек, ә? Бұны көрсетке айтасыз. Короче, бір столбыдан екі үй алып беріп қойсақ, бізде алты үй алып тұрмыз мына жерде. Әй, мына қара, біреу жігіт жора. Мына біреудің несі диванына тақалып айдап жүрді да, енді мынаны алса, мына жерден айдайды да машина. Кеңілу болады. Кеңілу болады. Болмаса, мына біреудің диваны сонша ремонттап отырған жайының қасынан түбінен өтіп, мынау сыбауларын сүруге әрекет. Міне, өтіп отыр. Түсіпті ау ана жерде, ә? Сол енді ана машина сол жерге жақындап өтеді да, бәрібір не қыламын. Мына столба алынса, ол жерге жақындамаймын, мынадан өтеді. Бірақ мына столбын алса, бізге свет келмей қалады. Сонда не? Иә, свет. Мына жақтан сақтады ғой. Тартып алады ғой. Сосын мына тұрманы иесі, мына тұрманы иесі. Бірақ шайханаға барды. Бір адамға барып тұр ма бұл? Габаритный машин кіретін болсын да? Мына көтеру керек па, я астынан жіберу керек па? Ана ар жағы биік қой көтерілген. Мынау көтерілмей қалғанда сосын ұсыдан кіре алмайды. Енді біреудің барып тұрған тұрбасына біздер есептей алмаймыз ғой, соның үшін дұрыс. Үкіметтің адамы келіп істеген жақсы. Ауа, көр қазысу керек. Яқшы. Жол болған мұрын.